Kanjeng Nabi dia manusia. Manusia itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Karena Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akramul khalqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akramul khalqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mereka ini kan urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Lalu nak orang terlalu adil itu rasa senang. Misalnya kayak kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kula komentar oh paman Gus Bak goblok. Aku yo rasa senang. Wong kok komentar kok paman ku elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar yo lari nak wae dhewe. Goblok. Contoh gampang ngene rumah tenan. Sayyid Abbas niku rak paman kandungnya Kanjeng Nabi. Paman kandungnya Nabi niku termasuk Sayyid Abbas. Ya paman kandungnya kan Abu Thalib termasuk sinten Sayyid Abbas. Adai Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar itu Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir. Ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Napa? Ditawan. Bareng ditawan ya ono sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Terus fadala dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi pada subuh pidato ngendikan pada subuh. Banyak Nabi paling seneng ngendikan pada subuh. Nah, yes. Nah, kadang-kadang kalau dengan ngaji bersubuh senyati itibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi masyhur nak sering ngendikan pada subuh. Terus ngendikan Nabi ngeten, saya ini Nabi, saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Piye-piye kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngendikan Rasulullah masyhur ngene. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Kowe tega ta naboki pamanku ning ngarepku. Kaya sahabat-sahabat do nangis. Do nangis ngusulno pamane kon merdekakno tapi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian, ya berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya semasyur, Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah itu dulure Abai, berarti apa caranya? Bule, nah cara Arab Ammah, dulure bapak itu Ammah, ya dulure bapak, nak lanang kan nak itu Ammah, nak dulure ibu kan Folah ya. Dulur kok Abai, ya Sofiyah itu dulur king Abai. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada Sofiyatun ammatuhu datuftida. Jadi dulur Abbas yang itu namanya situ Ammah, jadi situ Sofiyah. Jadi Nabi dia kada apa bule apa bude pokoknya nah terlarang apa beda kan. Nah dulur ke bapak Ammah, nak kau ibumu kholah ini dikembali. Nabi sebagai Nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'ah, la uhni angki minallahi syai'ah. Fatimah kowe ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni anti minallahi syai'ah. Terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa ya. Oke, sebagai nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi terus ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa annalakum rahiman saat buluha dibalaliha. Tapi piye-piye kowe mbak aku ana hubungan rahim. Engko yo tak teles-teles, mana tak teles-teles yo tetep ana bedane. Tetep ana. Nah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis.
oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang kayak Khawarij itu anak keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh keluarga ini kiai kok kayak an, misalnya Gus Beling, anak putu ini kiai kok Beling. Oh mana ada kiai, nabi dia anak kan. Orang mau nih syariat kajian Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong itu rawlah ini. Mana kalau suwon tradisi teng Jawa niku diterusno nggih misalnya ana wong hormat Mbah Munawir ya anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat anak putune, wong hormat Mbah Arwani sak keluarga. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye itu ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan rahim. Ini penting kalau terang. Karena ya Nabi itu punya sifat. Sampai Nabi kadang ngendikan kan Akhidul Arab li salasin. Mereka li ani Arab biar gue kudu kadang seneng wong Arab. Ini mana aku ini wong Arab. Tapi Nabi sebagai Nabi kadang itu kok wong Arab itu saya wailun lil Arab wong Arab usial tenan. Wong kok ngusir aku. Tapi Nabi ketika wong Ansori semangat gedeng Mekah, kudu gedeng Mekah iki ku kaumku. Tapi nak seneng ora ngusir aku gitu. Karena sama si dua sisi ini sama-sama nyata, dua sisi ini sama-sama. Gue ada saiki gedeng Abu Lahab teman-teman, gue gedeng mereka kafir. Gue pas lahir Nabi tidak manikiani, gue apa urun, apa nyumbang, si nyumbang sepuh. Gak ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diibarga wong Quraisy sing lindungi Abbas, saya Abbas wong Ansor ora ngono niku. Wong Ansor melok-melok ora wis terlambat. Sing lindungi Nabi zaman Mekah tuh. Saya Abbas. Kalau sampai misalnya ketemu gede, zaman kalau mondok radhi dulu, sengurusi bapak kulo, mungkin paman kulo, tonggo kulo, benar-benar ketemu gede, wong nakalan, sengalim melok ngerasano, pas bodoh mau, terus, biasanya wong lo kabe, gue butuh sadar sisi-sisi ini, gue ketemu wong alim, ketemu gede, karek ngerasano ilmu nih, zaman mondok mesti keluarganya. Mengenai kalau tak warai ya, uang itu kudu sabar itu macam-macam, termasuk sabar ala adal khalqi. Komentar uang sing elek kudu mbok sabar, termasuk lagi Nabi nih. Nabi itu, nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim, itu senangannya mau ngapal hadis-hadis yang sepihak, misalnya fawwalau sarakot Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Aku itu adil jadi Nabi. Umpama Fatimah sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis itu dia dalam ini. Hadis itu ketika Nabi dengan posisi nubuwah, memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Sayyid Muhammad, termasuk Habib bin Semit, semua syarahul hadis mensunnatkan ketika mensarih hadis itu lau sarakat Fatimatu walau huna listikhalatul wuku walan tako adalik. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri walan tasriqo Fatimah itu, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri lau sarakat Fatimah itu tetap kita komentar di sananya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada hiratul mahabbah. Ya ada apa? Ada gelombang. Oh cokok terus mentang-mentang hadis sahih. Anak putu Nabilah nak ini berarti kira dia mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu ora elek. Kaya aman. Sangka kejadian elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulanya kata tiang uripe ra barokah, mulanya ada yang soleh leren perkara ini. Soleh iso maca muin, anak wong biasa kecangkemane, anak kiai ora iso maca kitab. Soalnya wong anak kiai dadi kiai, lagi nek anak kiai alim lah dadi kiai. Sing mari alim yo cangkem ngene iku. Akhire malah ora barokah ora oleh. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyira wa nadhira. Tapi pertama jadi Nabi khitab Allah apa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Tetap Nabi kan mikir keluarga.
Lu rasa kecangkeman, aku maca Quran aja ada di bang. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas. Wangdir ashiratakal akrobin. Sama misalnya bahas sebagai kiai. Oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, aku anfusakum wa ahlikum nar. Lu era mubalek kae wong terus ngosol di umat. Iki umatku. Umat itu nomor loro tau, nomor siji ku keluarga. Wah adat mubalek nang ngamuk anake. Wong jogo ngregani aku kowe ora ngregani. Panjen kowe keliru. Nek dibang nang jopo penahanan dibang anak rapati. Kalau dibang nang jopo oke servisnya anak. Ya mulai anak kan sabar piye ora entuk sangu. Nang jopo. Lakukan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi Nabilah tetap manusia yang punya sisi keluarga, melani prioritas wa anfir ashiratakal akrabi. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Kita sebagai keluarga kena khitab ku anfusakum wa ahlikum. Ka'ala wa qaumakum. Nah ini yang dilupakan wong pengalim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstremis. Aku sampai keluarga kita tak hormat kiai netok anak putune sembong kelakuane yo dewe. Lah kuwi ku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu tahu tang duitmu, sembolek mesti keluar. Kata saya misalnya. Saya mondok kula di bapak jenenge Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah pitung kedok, pitung kotak, dulurku pitu. Karena saya mondok misalnya butuh kitab, mungkin ada satu kotak yang dijual untuk saya. Padahal satu kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6, tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6, warisan dibagi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil enggak jatah yang mestinya milik dulur kamu? Enggak, jawab saja. Ngambil kan? Iya betul. Apalagi nak sing didol nanti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat ya misalnya Mbah Mun. Contoh mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam. Tapi ada beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan ilal mawaddata fil qurba itu mahabbatu qarabati Rasulillah, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi. Sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Pemene nak riyen nyun sewu kula niku duwe keluarga ki misanan mindoan, kadang anak iku alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya asete iku mau 1 miliar, sing mondok Mekah ana dhuwit saiki mondok Mekah ndak 1 juta. Wong desa-desa kadang di sawah pitung kedok niku rungokno tenan sing anake sing alim di pondone Mekah didolo sawah 4 kedok. Berarti tinggal 3 kedok. Nek sing Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia ini sekitar untuk separuh dintekno golek ilmu di Mekah mulai untuk jatah warisan massal. Terus kalau omongannya paling didengar. Misalnya dulur-dulurnya nyambil dia karek mangan, dulur-dulurnya melok masak dia karek mangan. Lalu itu kadang mau itar itu oleh. Oleh kalau itu hormat dulur-dulur kulo. Padahal kulo ini zaman itu rapat dengan tak nado, sama malah dengan nado, ramah ilmu ini wajib apa malah. Nah ini yang dilakukan Nabi. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi lah sering cerita, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Sik Binina aku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne cek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi ketemu gede kok ngene iki ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok aku ora melo-melo. Sing kangelan aku keluarga. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gedhe ngarep teman-teman jare Nabi dawuh ahibul arab li salasin. Kuwi kudu ana sisi senenge yo arep iki li ani. Arep yo aku di sisi aku iki wong Arab.
Meskipun kadang kita gedeng wong Arab karena wong Arab yang punya sisi sing ngusir Nabi ya wong Arab. Ini kan sama-sama fakta ya sudah kita proporsional ya kita apa? Proporsional. Kayak aku butuh seneng wong Yogyakarta, biar aku ngaji ku nih Yogyakarta. Sebagian ilmu ku menyebar nih Yogyakarta. Tapi aku rapat hormat teman-teman sampai ruhen misalnya senglarakno hatiku pas ngaji ya wong Yogyakarta misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal ngomongan dewe misalnya macam-macam. Kan orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Itu yang dimaksudkan di Nabi. Yang itu kondelok lego Nabi itu tadi ada Nabi sebagai Nabi, ada Nabi sebagai manusia, ada Nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Itu hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngono itu dilakoni kabeh. Quran ya ekor kabeh. Masuk Quran ana ayat wa anzir ashiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti Nabi egois nggak prioritasnya keluarganya dia. Ya keliru malah misalnya kayak di Nabi rangnya kayak prioritas keluarga malah aneh no. Misalnya Nabi jadi Nabi bonut bareng ketemu Ruhin biasa Abbas podo biasa Abbas ya orang hormat Ruhin rahmat wah mana janggal iki teladan kok ambek pamane ra duwe aku janggal sing bener ngono iku paham ya kok malah aneh misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong terus ketemu putune Ruhin di baro sing bener ngono iku malah misalnya kok terus kenuntut Nabi itu milik publik kudu podo. Akhirnya Hasan Husain liwat di baro, anak-anak Ruhin di baro, anak-anak Mas Ri baro kan podo. Malah Nabi kok ora nyontoni mbek putu. Sayang. Mulane aku jane teman-teman. Aku tahu tak seneng wong khusyuk teke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon podo antarané putune dekne mbek putune. Ya ora iso Nabi punya sisi. Mulane Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Raihanati fil Jannah. Hasan Husain Sayyidah sababi ahlil Jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak wong kelainan tuh misalnya Nabi ana Hasan Husain sampai apa dipadano. Ya malah lucu. Sing bener harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwane sinten Rasul. Ya kalau penting nak terang nurut ane guru kuat aliran sing macam-macam masyaallah naudzubillah min dzalik. Dan niku kuat mubalek sing aliran sing ekstrem-ekstrem. Kita enggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, suwong goblok nganti ngono piye ya. Ndok goblok kondi. Wong kene goblok kepen ngilangi kok malah di rumah. Di rumah disebar. Kita ya Allah, Gusti niki zaman akhir nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang mergo ilmu ngeten iki mulai langka, ilmu ngeten mulai langka. Makane wong iku kudu sadar. Jadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula mbek suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiran gue sederhana, zaman dekne melarat merantau, aku ora melok popo. Ketemu suga, barang ketemu suga, mbek kula misalnya hormat sering ngaturi kula. Ya aku yang dingin-dingin aja ya, semua syukur mbek pangeran, tapi dingin. Karena apa? Karena kita nggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku biar melaratin barang kon sakit teman-teman ya ora iso, melaratin mergo kelakuanmu dhewe kok kon melok sakit. Ya biasa wae. Lah aku suka ya ora iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalami tembak 1 juta terus nguasai aku. Lah aku zaman mondok kangelan. Apa dia melok-melok, dia ketemu gede, karek manen, cara orang karek apa? Ya sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi, sausi tadi Nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir, sopo, apa? Ketika Nabi nyon sewu murohek macam-macam, sing rumah juga Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan rumah itu paman-pamannya Nabi. Sing ngira-ngira Nabi berkawin, apa ke melok lamaran, sing kangelan ya Abdul ngumpul sekian unta gue lamaran yang Sayyidah Khadijah. Yang bisa lamaran Nabi yang nganggo unta. Mau Ansar lah ketemu gede. Kalau gue ketemu aku ini, aku yang ngalim manfaat. Terus gue ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok nih sarang, zaman rabi, gue purun. Kalau aku lah misalnya gue suka, rapur manfaat aku berlebihan. Zaman gue melarat. Dalam tegalnya tuamu, berarti itu biasa lah. Mulai gua merasa berlebihan itu biasa lah. Lalu jadi ngomong waras, kenapa? Mereka belok sekian sisi.
Mana kalau Jawiri yang Al-Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa anfir ashiratakal akrobin. Muhammad, prioritas dakwahmu ya nang keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas ya anak bojoku. Piye-piye kula kena hitop ku anfusakum wa ahlikum. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetap ono prioritas. Misalnya kalau kok kepaksa kon milih, syafaat mau sitok. Milih gue Hasan apa Ruhin, ya tetap tak jawab Hasan aneh-aneh. Kok tak jawab? Umat be anakku bodoh ya ora ono niku. Mesti Hasan aku sih nonton mawon. Tak kritik itu terus jenengan. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang ben sampeyan ngerti, mulane Nabi Musa ape ketemu pangeran sing dijak yo bojone. Ngono keluarga. Ora kok pepeh padha. Ayo umatku ketemu pangeran bareng-bareng. Ora sing dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nomor saiki iku kuat. Sama nanduk TV aliran sing macam-macam, masya Allah ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mendelok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi itu memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak cerita ini bener samanya. Abdul bin Ubay yang munafik apa yang elek apa yang apik? Wong apik. Bon ya. Wong munafik. Iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane ku santri saleh. Jenenge ya Abdul. Abdul dan Abdul. Ya Rasulullah, kula nyuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Wah aku teko. Barang Nabi, mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah sing jenengan pakai. Pakaian yang sirah melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula, Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking azab. Jadi Nabi iya, piye guys. Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni sowae cara saiki. Dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngarang untuk jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay tok. Sahabat yo karepe gremeng piye. Wong zaman itu musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat kanjeng Nabi koyo. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa ne, jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya madekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi ku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu sangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan ya hormat. Ambek Pak Rumanto, Mbak Ruhin, dia pengen nak bapak ini Jogja itu yang hormati Ruhin. Mbak ana pembisik, aku sing rusak ya roh aku pokoke. Muga ora ana pembisik ngene ora ono. Nah, ini perlu kolator. Jadi Nabi ora iso gak hormat. Nang Quran ketika Nabi Musa gawe risalah dakwah, falamma qada Musa lajala wasara bi ahlihi. Tetep ya wasara bi ahli. Normal wong mlaku pertama ya mbek keluarga. Ini penting kolator. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, yang harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluarga. Merasa ilmu sing diwaris kau kiai ini sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Itu tidak boleh seperti itu. Biar kayak ketemu kiaimu ketemu gede.
Apapun saya mikir mending kowe itu ketemu gede. Ketika kiai mondok berproses yang berjasa itu keluar. Misalnya kiai mu ngenteni dunyane keluargane. Mau kata kan, memang tak contoh nang kula duwe misanan minduan duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya tentang biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados kenane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang lu yang ngentekno. Tapi dengan itu rantai, ini cerita bahasa gampangnya orang arah dunia ini pengirantai. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini gue ngomong tentang Hasan. Hasan, saudara kamu putri-putri tidak mesti takjak sama Nabi karena kamu lelaki tak soal kanjinya. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jadi kanjeng Nabi. Abu Thalib biasa ngaku timbang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi dewasa sama juga hormat kanjeng Nabi Sayyidina Ali ku sayang. Cara jalan aku melok ngendang dunyane mergo. Abu Thalib itu nak nyewayang Nabi ngalah-ngalahi. Lah Nabi Sayyidina Ali sering kejuk-kejukan kemana ya? Mana jalan kadang kecil misalnya terus kowe dihormat Abu Thalib. Cara bahasa kasar dibokak jatah Sayyidina Ali jawab. Ngomong mikir tuh, Pak. Nak terang detail langsung nampak. Ini Pak. Awak jadi isen terang detail. Tapi nak terang detail itu ya mudeng mangkok ngomong. Jadi aku rasa seneng terang detail di rumah kan. Tapi potongan ini tidak terang di rumah kan. Dua mau. Lagi tidak musuh yang polis dengan. Lah kan Nabi itu cara dohir tentu Nabi itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dohir tidak dunia ini mereka bela-bela nih. Mulai dari Nabi itu sayang be Sayyidah Aisyah, sayang be keluarganya. Keluarganya Abu Bakar kabeh itu didengani Nabi. Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, dulur-dulur Aisyah, Asma. Asma ini dulur Aisyah Mbak Ayu tapi senior ketika Nabi hijrah itu disangoni Asma. Abu Bakar wis nang perjalanan dadi sing njupukno Mas Abu Bakar simpenan sinten Asma. Sing bodoni bae Asma. Ning bodoni apik mergo Abi Kuhafah Abu Bakar kan bin Abi Kuhafah. Niku andiyen wong kula nak nyimpen emas kan ning apa? Kantong apa? Kisik karo kene kantong. Bapake Abu Bakar ku to, amen senengane nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi didakno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. "Iya, tapi duwe jaga kabeh." "Mboten tesih." Terus ana kantong isine watu cilik-cilik dicekel tesih. Mulane kecet. Dadi yo bodoni boras kuwi istiad. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah yo ngono. Asma niku nyangoni jenenge wong lanang Abu Bakar iku sak pinter-pintere tembung lanang. Wong lanang wis kadang ya ora mikir wong lanang. Piye wong wadon orang go pakanan ora ono padang pasir ono restoran di sini kan. Gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ora iso. Asma nggo bekal makanan. Wah iki. Kebingungan gak kowe. Terus Abu Bakar ngendikan, halal tini tokaki. Faja'al tahu syik faja'al tihi syik kae. Mbok iku lho sabukmu lho, Nduk. Dicoplok, disuwek, sret dadi loro. Sing sitok nggo nyancang bekale Kanjeng Nabi, sing sitok tinggo Asma lan darani Asma zatin nitok, ana sing muni zatin nitokan. Kayak apa? Apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora papane Asma. Ora papane sinten? Sehingga Asma ketika dia anak Abdullah bin Zubair dipangku oleh Nabi sampai mulia dengan Nabi. Wah Nabi hormat betul Asma suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor betonton numpak unta. Asma niku nyon sewu cara zahir tiange melarat mergi wau dunyane Abu Bakar entek perjuangan. Niku ngangkat kirbah niku napa cara saiki jun. Bayar pengangsu nganggo jun. Nabi mandek medeng keng unta. Asma, kowe sing numpak untaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat Ansor gak terima Nabi hormat ngono nek Asma terus Nabi nerangno masalah ngene sinten Asma.
Kalau kalau suwon, kalau nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluarga. Lah nak cocok ya meneng. Pancen wong ya cocok bareng. Ora kira cocok, tapi kelakuane ngono. Lah keluargamu kelakuane ora luwih ngono. Wong anak kiai saya nek dhewe anak ora luwih sak. Wong kok tok. Itu lan iki pelajaran iki nak cocok ya meneng, kenapa? Karena soal alasan beli keluargamu apa gak? Malah super. Malah sak keluarga. Serada apik lagi kowe latihan. Jadi kadang-kadang orang itu berlebihan ya menjarakan orang Ansor. Seakan-akan orang keluarga Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, itu Bani Hasyim itu rawani mergawi. Mergom wis mampu onoro ihatun nubuwah, sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane wis rasa ape ana napa nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi siqayatul hajj wa imaratul masjid. Iku masyhur ning tarikh. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mak men tawaf. Men tawaf, anggere takoki wong jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora nak Said Abdul iku Aminah ngandut apa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi lahir langsung digawa ning bayi Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa? Sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlambat. Sopo sing ora roh. Nah, Abdul Muthalib pertama dikandani Nabi lahir pas tau kok jeneng amen tawaf ngenteni putu. Kaya kowe lemu secara beda putu kan amen malah mergolek-golek wae. Jawa iku kacau. Nek beda putu ora terus salat hajat apa ben putune salat amen golek-golek wae. Malah kadang golek utangan barang mulan ora barokah. Mujek ning kandungan istilah utang. Mergo bapake tangkondo alasane kalpe kelahiran gak duwe engko bae golek-golek ya engko kelahiran putu. Lah iya lagi lahir wis diateh. Utang, ngene tua pinter. Utang. Ora oleh ngono, paham ya? Boten ana mos kandhane wong tuwa, enggak. Ya, sampeyan dhewe anak bojo-bojo hamil itu geman utang ngedel bayi, paham ya? Utang gak ada lho. Mereka kan mandi, cara tonggo kan ramen tolong berjutani demi kelahiran. Nah iso aja, mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, kenapa? Gedene apa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Ketemu rasa mikir ngono, rasa kecangkeman. Ya hormat keluarganya Nabi kok mbok somasi pisan. Islam malah kita ini bangga, mereka anggar senang Nabi, ya senang sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Ini untuk hak syafaatnya Nabi, kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mana nek sing nyoal, muni Nabi sayyidina ora oleh, hormat Nabi nih kok. Ora oleh. Iki malah aneh meneh. Mungkin ang udang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudara di tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong langsung jenenge dianggap rapati sopan, undang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, biasa lah. Tapi dia rasa gede ngomong-ngomong itu, kadang gue lah orang meni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo orang enolah nak syahadat, apa meni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita ini biasa, tapi orang ada berlebihan. Wah, orang meni Sayyidina jadi gak sopan, gue rasa meni ngono. Gue lah di kalimat-kalimat semesti ramuni Sayyidina, ya kalau orang namanya syahadat ya. La asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, terus gue nikah, terus gue darah nikah, sopan menyebut Nabi langsung. Kita ini kan ini dia mulai jadi orang alim, untuk bener. Kita sing fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina. Ya, misalnya muncul Sayyidina apa sholawat aja, pas mau tahiyat ayo, ini siapa ya tahiyat tuh? Ayo tahiyat terus assalamualaikum. Kita bilang jawab asyhadu alla Allah terus
Mustafa jadi khusyuk lamun langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ini sayyidana saya. Dia cangkar apa sih? Ya udah gue juga temen khusyuk. Nama lagu itu berdek kayak sopan-sopan. Itu kelakuannya ya bodoh. Artinya makanya saya bilang khilaf-khilaf seperti itu harus sampai lebih mati biasa. Kalau sering ketemu yang Bapak akan ada hadis atau sayyidun. Karena hadis ini roh dulu. Aku tahu saya posisi hadis itu. Enggak Bapak enggak saya teruskan. Nah, kita ini yang biasa bilang sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sing kita ada bilang. Ya kayak tadi misalnya syahadat. Saya mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang wa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa. Kayak aku kadang tolong takok ya. Masih bisa fokus mbak. Ruhin, tapi nak asal takok kau mati ini, mbak Kiai Soleh, Pak Ruhin, itu kan orang pantas. Masa aku ketemu anak Ruhin, karena bapakmu kan ya orang, mesti tak sebut api. Kami makanya ngendikan Imam Ghazali wong itu ngaji bidana wil ibarat harus dengan variasi-variasi yang banyak karena sekian variasi itu sama-sama nyata. Kadang Nabi tanda-tanda ini ngundang nganggo adat Arab. Adat Arab itu misalnya kayak pulau ya, bapak tasbihah, bapak Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abdul Qasim. Sahabat sing ngerawal, sahabat sing biasa maca hadis sokai. Biasa enggak sahabat nimbali Nabi ya Abdul Qasim. Mereka pikir Nabi ini di sisi keluarga bapak Qasim. Mereka kan sahabat yang meninggal Nabi ya Abdul Qasim. Kalau misalnya kalau sebenarnya diputu, ya bang undang Gus baiki. Ya kadang begitu. Ayo marhaban, jadal. Husain, Nabi kadang punya sisi. Karena banyak dari Sayyid Husain orang baru kan. Nah coba, marhaban yang meroleh ini marhaban Jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut Jadal apa? Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi ngomong sekusuk-kusuk kepingin Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke memang Nabi Rasulullah tapi sahabat itu biasa nih bali abal Qasim ya Jadal Husain. Jadi wong ngaji ben ro, aja kok tibaan bengak-bengok tapi ora ro. Ya tapi ya apik tibaan bengak-bengok di masalah tibaan malah ngaram-ngaramno malah ora karu-karuan. Itu biasa mawon kados kula lah, biasa. Kula cara bener ya iso ngaji manyo ya biasa. Engko wis ayo pas-pasan kok pah-pah ngerameni itu. Kene sing maca kitab sak botol-botol biasa, kene maca kitab terjemah ngerameni. Dulu. Jadi uang itu kados, ini minimal itu ngertos lah. Mulai kalau ngomong niki penting sekali. Kalau niku untuk amanat saking nopo, piye-piye kalau niku dua ilmu untuk amanat nyampe. No, jadi kalau mau coba hadis lah sering mau coba Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbali Nabi ya Abdul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang yang sangat mencintai Nabi nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya enggak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan dari tadi kata manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa? Sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim sehingga kita manggil ya Abdul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi, semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik dosa kayak analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi balas jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kaya kowe ditonggo kadang rapati salat. Tapi anak pas kelahiran sing milih sepeda motor tanggamu sing rapati salat. Sing amen itikaf ning masjid ra iso disilem ke sepeda motor digo ning masjid. Lah kowe tentu tetep terima kasih mbek sing nilai piye-piye sing nilai. Senajan to rapati soleh. Lah mbek sing masjid yo hormat wong soleh. Tapi kowe tetep tapi sing ra nilai. Paham? Ngono kok ora ora. Aja nang nang isin lho, tapi agak diterang nang jelimet ngono ya.
gak paham-paham.